Heoi, tēnei rā huri tau o te Kīngi. Kua whakawhiwhia hoki a James Schuster o Ngāti Tarāwhai, Ngāti Hinemihi me Tūhourangi ki te tohu āpiha o Aotearoa mō tana kaha ki te hāpai i ngā toi Māori me ngā kaupapa tiaki taonga tawhito. He kaiwhakairo a Schuster e rongonui ana mō tana whakahou ake i ngā wharenui maha puta noa i te motu, puta noa i te ao, ā, ko tōna hiahia kia tuku iho ia i ōna mōhiotanga ki ngā whakatipuranga e whanake ake ana. Kei a Te Ōkiwa McLean ngā whakamārama mōna. He rā whao anō mō tēnei toki whakairo. E tū whakaihiihi ahau mō tēnei hōnore. Nō te rā nei whakamānawatia ai a James Schuster e ngā hōnore a te Kīngi. Hei tāna, he taona tēnei mā tōna whānau, hapū, iwi anō hoki. Nā rātou katoa i i whakatipu, i whakaako, i whakaahu mai i tō tōku tipu ake. Ki te whakatikatika, ki te whakapaipai o rātou wharenui, o rātou marae. Koinā tōku mahi. He mahi i hau ai ōna rongo. E hia marae huri i te motu huri i te ao kua oti i a ia te whakarākei. That one was carved by my great great grandfather. Engari tērā tētahi wharenui tata ki te ngākau. Ki Ingarangi, ki te wharenui a Hinemihi, ā, ki Tiamana, ki te wharenui i reira, ā, ko Rauru te ingoa. Ko te hono o Tōku mahi ki aua whare ki tāwāhi, ā, nā, nā tōku koroua a Tene Waitere i whakairohia aua wharenui. Nō mai anō i ngā tau 1890 kua tū tahanga te tipuna whare o Hinemihi ki Ingarangi, he whare whakaruruhau i te hiarau tāngata i mua i te hūnga o Tarawera. E ono tau ki muri, Kua rītaea ahau. Tēnei wā kei te mahi tonu ahau i tēnei mahi. Inamata nei kua ngahuru tau a Schuster ki te pouhere taonga e tuku ana i ōna mātauranga ki te ao whānui. Tērā i a Te Urupounamu he aha kai tua i te awe māpara. Me kimi ahau tētahi tauira, tētahi akoranga ki te mahi ki tōku taha, ki te ako i tōku mahi. Inā hoki rā te kōrero e kore te ako e mutu. Te Okiwa McLean, Te Karere.